Reisiu tanustame hoopis minu enesetutsustusest. Olen videoklipi autori, Jaanuse, avatarte, lihtsamas keeles, rääkiv pea. Tehisaruga ei ole minul, mitte mingisugust pistmist. Vähemalt teada olevalt. Asendan ekraanil. Kaamerada kaim olevad jutustajad, kes ise varuku kaaserist peaaegu mitte kunagi ei viibi. Punkti jutule lisan, et me kõik viibisime Taisse esimest korda ja kuigi mitte paketireisiga, võtsime siiski ette mõned pakutavad tegevused. Nagu näiteks päevareisi Phuketi ja Krabi vahel Andamani meres olevatele Fifi saartele. Silmi pimestavalt ilus troopiline loodus, valge rannaliiv ja ilusad inimesed. Pidevalt näljased ilusad inimesed. Reis siia oli tunde aega laeva loksumist, tundes nii nagu lindalaiuga. Saime hakkama, tuul tugev näha ei ole midagi. Aga place ise on fantastiline. Siteerides Arnold Rüütlit. Inimesed reisivad suurtel kiirustel ja hulga kaupa, nii ka siin. Kaatrid veavad turiste katkematu voona neile imekaunitele saartele. Siis neid karjatatakse mööda ettenähtud kohti, süüakse lõunad, siis karjatatakse edasi, paaristunniks randa, madalasse vette snorgeldama ja päikese kätte kärssama. Ja siis siu kodusadamasse tagasi. Turistidele kauget näitamiseks on välja mõeldud pegaatria koop. Turismiärisse on kaasatud ka ohvid. Samuti on turismiäriga hõivatud ka kassid. Mitmetes Kagu-Aasia turismikeskustes ja linnades on olemas suur kuda kuju kuskil mäe otsas. Kuda ei puudu ka Phuketis. Sinna tegime poolepäevase tripi. Ei tahaks küll kohalike usutundeid kuidagi solvata, kuid ma arvan, et see kuju on siiski ehitatud turismiobjektiks ja turistide ligi tõmbamiseks. Sama mäe külgedel jäid meile tee peale veel elevantide varjupaik ja tiigri park. Tundub, et Kagu-Aasias üldisemalt ja Budoga seotud kohtades ei ole pääsu ohvidest. Igasugused vähegi väärtuslikumad
või siis räikivad asjad tuleks nende käpa või käeulatusest eemal hoida. Pärast kaubanduskeskuse külastamist suundusime Phuketi vanalinna, kus toimub igal nädalavahetusel täpsemini pühapäeviti suur tänavalaat, Sunday Night Market. Ja see oli korralik rahvaste paabel, mis seal toimus. Kohati sai edasi liikuda ainult koos selle inimjõega. Ligikaudu selle koha peal ma avastasin, et kaamera aku on tühi ja mälukaart täis. Kohalik Eric Clapton. Thank you.
Meie hotell asus kaarta piitsi väistel. See on Patongist ja Garonist. Pisut lõuna pool asuv, vähem närmakas turistide linnaosa. Pari õhtua kuulus meil välja kindel trajektor, kus meie liikusime. Sina kuulsid paar lemmikumat söögi kohta. Näiteks Oxto Bar, õige nimega Sugar and Spice. Massage is along. Pinjamas. Seal me olime pisikunded. Ja loomulikult käisime sagedasti jalutamas õisen toidutänaval. Jõppiaegu kõik olid venelased. Te võite üldse rohkem rääkida. Tagantjärgi targana võin küll öelda, et järgmisel päeval oli neist nii mõnigi päris haige. Uskumatu, aga meie suhtes põhjamaalastele kehtib Taisse ütlus. Ilma pilves siis on paras aeg randa. Ja sageli on ka randa jõudes väike uuesti välja tulnud. Ehk siis ilm on selle aasta ajal üsnagi muutunud.
oleme väga kõrgel. Siis me läheme madalale, siis me läheme jälle kõrgele. Siis ma olen tuim. Väga sageli kulasid hotelli naaber rõdult tüüdet. Vaenlas alla raivat. Võid siin me näeme külma ja sooja või laadastik oma vahelist lahingutegevust. Mida jälgivad? Kohalikud sõjavõimud. Viimase õhtu veetsime ühes kohalikus poekeses külla kutsus ära Urmas, kes on juba 15 aastat taivitunud Phuketis. Pakuti kohalike roovasid. Tai toidud kipuvad meie jaoks siiski pisut teravad olema. Monele meie seast ei klapi terav toit üldse ja nendele jäigi selle taireisi lemmikuks venepärane pelbeen ja pits valget viina. Maitse koriander, koriander siia. Ma tulen ka võtan need salatid asjad, kõik on olemas, aga see läheb green curry, siis peaks seda green curry. Kas on ise ka vürsikus asi? Ei ole, see on koritsaline mingi. Jutuetus kauemaks, pärast poole tutusime ka poekeses pakutava kaubaga, põhiliselt oli see värske roheline. Põhiliseks rääkijaks oli härra Urmas, saime ka pisut riielda, et olime valesid. Asju teinud, aga eks me olimegi esimese korra turistid ja tegimegi selliseid turisti asju. Järgmisel korral püüame siis targemad olla. Kala oli leidu õhtusöögi laual ja oli valmistatud väga maitsev. Jah. Mul kõhti täis. Ei, no kuidas sa teed pihti niimoodi, et ainult lõus? Ära, ära kisu! Ja tõmba karinile pähe. Ei, või? Jah. Või saadid slime? Jah. Okei. Lõik lahti. Jah, peikana. Põrma sõpul. Ei, aga see õige. Aades pani ju seda. Osin Aadesel jumala ilusa veisel ja tükid on. Aades sai veisel liha. Marko oli priiga õhkulid ja viinerid. Sa ei pea siit keskelt võtma, sa võid ääre pealt ka võtta, aga seis ja muutu münt jääb ikka sama arv. Sa ei pea keskelt mängu ilu võtta. Võtsid nii, okei, ma võtan nii. Väga kiirelt läheb mäng. Võtan siit. Mina võtan. Nii või teisid tei? Siin on lausus. Punkt, mis tähendab läti keeles meesos punkti.